So guys, tini ni video wngkha ang bwkhwnai straight khainai. Hwnkhe ang tabuk bwkhwnai sui paikha, bwkhwnai sui pai tabuk kaham khe hui nana. Kisa swrap kisa phwranwi borok se haida wng tongkha nai naila ano norok. Hwnkhe tapra ang betra nawi bwkhwnai no khalnai. Khwna sotini bagwi bwkhwnai straight khai tongo ang tini. Khe norok puila ni simi chengwi tongdi ang bai baksa, bahai khe bwkhwnai straight khai. Hwnkhe ang bwkhwnai khawi nakha hwnkhe kisa luthur wngkha, haibai kunu wngya. Tabuk chwng bithi rwlai sinai. Hwnkhe ang tabuk bithi phulna bagwi yakni gloves kwrwi, hwnkhe ang omo paper bai kaham khai kwrak khai khawi nanai. Bwkhwnai yarungo ta rwdi, hwnkhe bwkhwnai koknai, bwkhwnai yarungo rwngkhai, hwnkhe bwkhwnai bujugo simi rwdi, kisa bwkhwnai yarungo nangya twi khai naikhai. Hwnkhe ang tabuk kwbang kwbang khe rwnai, kisa kisa khe rwliya. 10 minute ni pore tabuk ang bwkhwnai sui tongo. Bwkhwnai sui pai bwkhwnai phwrannai kaham khai. Tabuk mai chanai alu, motor, mulai khai songo chini nogo. Ang mai chakhana tabuk thok thok mai khana. Thok sukha bwle moi. Hai khe songwi chainai de bwswk thok. Hwnkhe ang omoni yagulo ang ani mare nogo haikha bwkhwnai straight khaina hwnwi ani oro machine kwrwi, hwnkhe tabuk ang bwkhwnai bo ran paikha, mai chate chate no satungo achugwi tongma tongma no bwkhwnai ran paikha. Hwnkhe naidi tabuk ang burasa haino wng tongkha. Ani ukulo ukulo haikha ani bachwi bobo bwkhwnai suja rwna hwnwi. Khe naitongdi bo bwkhwnai bahai khe suja rw. Hinkhe ang bo bono naisigwi tongmaliya, bwkhwnai suja rwna hwnwi. Hinkhe ang tabuk betra naituk tongo, betra maliya. O, oro se bwla betra khalai. Hinkhe ang bwkhwnai khaimano hwnwi kisa mwsawi nagranai. Hinkhe bachwi bwkhwnai suja rwpaiwi thangkha, hinkhe tabuk ani bari ang suja khai tongo, ang saichungno suja khai tongo, mare bo kam pailaiya hinkhe ba. Agini bura burjwk rok sao belai naithok thangkhe sitra phu, sidu soida wngkha ang bo saimanya. Norok kisa sagadi naithok thangkhe sitra da wng. Hwnkhe finally ang bwkhwnai suja rwpaikha, hwnkhe bujugo kisa kokoi khai rwkha. Ang naithokjago antike hwnwi, hwnkhe bwskango to antike no suja khe no tonkha. Hwnkhe norok sabaidi bahai wngkha ani bwkhwnai suja rwmani na naithokjakbaikha. Like, share, comment khaina tapukdi. Norok kaham tongbaidi. Bye bye, tata.